No, speta, ma poi dopo è successo al contrario. Al contrario. No, no, niente. Iniziamo ora la seconda fase dei gironi, accelerare le procedure. Ricordate che solo uno. No, io ho visto i video che stanno Cioè, va bene, no? Ripeto, tavolo 6, Santi Saverio. Super, molto bravo. Dai, sì. Bravissimo. Bravissimo.